Un minister ku a kabi pèrdè su kaso den hoger beroep, señor Benny Sevinger, tres hues. Pero señor Mike Eman ta bin dilanti, ay mi amigo, colega bin ki banda un rato, colega hala ki banda, mi amigo, mi por laga mi amigo bay, mi por laga mi amigo bay no, so mi amigo horta, mi amigo horta tereno di pueblo, el a bende tereno di pueblo, pero ay mi amigo, mi por laga bo bay. E minister aki nan, señor Mike Eman, ex primer minister aki a dicidi di brasa Su amigo corupto condena pa tres hues sacrificando su mesun integridad, sacrificando e confiansa buta den su persona pa atende cu e fechorianan aki pa nan no tuma lugar. Ay mi amigo, no pensi e pais cu sigu para cu bo, abo tambe para cu bo amigo ladron, para cu tur hende cu a comete fechoria, sacrifica tur bon cu a wordo buta den bo man como confiansa. Awor, ami tin ku bisa esaki, Si señor Eman ta pretendiendo ke ta kuidando señor Sevinger, el a faya barbaramente, pasobra tres kos a kondené kaba i keré mi kasá si no ta bin diferente. E pregunta ta, ta ken e ta kuida anto? Pasobra no ta Benny ta kuida. Benny, niun hende por kuid'é mas. Punt. Ta ken bo ta kuida, señor Eman? Laga ami bisa bo ken bo ta kuida. Bo ta kuidando bo mes. Bo mes bo ta cuida, pasobra boso tur, onder onsje ei, e potje, e zoutje ei cu boso tin, boso tur sa cos di otro. Calke persona por trek su conclusie. Ora un minister president cu ta cana papia nechi ta bisa bo, Mi no por, mi no ta willing, mi no ta dispuesto pa acepta cu mi amigo colega a horta tereno di e pueblo aki, bende pa enrikesé su mes, aunke dos korte a sentensi'é, kuatro hues prueba tur kaminda. Anto e pueblo aki ainda lo konsiderá vota pa e personanan aki?